Bagando talabekenda. Baka sa sota asar na turangan na singalebo ni singan dendai surat ng tambula. Labi mandangalingan ta matau kinta baka mandanalo tabu ni kalau na tago ni songo ni ko sa tigo batike kyanda na kyana baka pertania rua tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Obambo taroni pinakatag sara. Amen. Praise the Lord. Baka ndo atali, baka ndo may lebu, rua tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Bono ngai kundurikin ng gori ni baru lang atubekin ndo ni tal ser ni baka tatambo. Na bono kundurikin na kako talingkong alu. Masumay daw taman mo vida na mong angay ni masu ni ko baka binibinakatanga na turanga masumay daki kakotan ling masura kakotan ling kaway tagi kanduri tu guys samu no mi tabi ngai ko masu iko baka binibinakatanga na turanga ena singa lebu ni singa dendai edo batala mendo na bima mani singa ena singa lebu ni koroni kai ko kalungata kendaru kalungata na singa lebu ni ko halo sono ndari tokane nangon ni ko eranda bona ICU Sora yali, sora dure bali bebesu, sora bang sangratu nambula. Iko blessed lebu. We are so blessed to be in the presence of God this wonderful midday. Bosopina atai koya, babini bina atai koya. And a single lebu ni single dai. Don't a single lebu tale, don't a single lebu toka, don't a single lebu baro toka na kalo. In the beba songo ni bata, and andela na mundre gona ako folk. And a single lebu ni single dai. Babini bina atano na lama, babini bina atano na beba rotaki. Nona be maroroi, nona be tango magina kalokere ndarumbola. Iko yara mene matanga ni singa ndai. Serero ro na matamu, seroro ro na ndalingamu. Ya babala ni samu ni ango. E pamna uto, e ndono ndrai ko seto mbale. Iko selago iko sendambe. Iko nduri iko domene singa lebu ni koa. Babini bina atana turanga. Kani bola tamu ni nona lolome, babo ine be matai kiringa. Kalebu na nona ya Londina. Kane soro walu salolomo ngani kalau. Do bang mulai kira na huri bang bauta. Singni mulai kam do sol wala ngani kalau. And singa lebu ni singa nai. Father God, we take this time to honor your name. We magnify your name. We glorify your name. We exalt your name. We lift up on high the name that is above every name. That every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Lord. Your word said in Hebrews chapter 13 verse 8 that Jesus Christ still the same from yesterday, today and forever. Tamangum samos na pa binaka. Binabole na daga manna. Hallelujah. Kan mo ni boss na sulimenda ngone. Solimenda ngone tangane na pa tawban na lawak na. Yada no be ba kurambu taki. Babu buli na tamni ngana tamuto nakloko ko na tinisalto. Kamni na iba tagabune ba tawoti oti. Tagabune ne kamna tinio ni na liu na muri. Kamni na alifa kana meka. Kamni na rosri saroni na bebe ni moda. Kamni na molimbota na kana mali na soni. Kamni na ione ne busoti uta. Kamni kalo ibola singa seroto. Kamni na wendora na bana tala singa. Mata ni singa ne London donu. Voke kautese na ibaku ni mata ni katumba. Kamni na mandrai ni mbula. Kamni na mata ni waito bure gina mbula tamundo. Kamni na katumba kabasa na katumba. Oh Father, halakum sa babini na gabe kamni. Binabole belo tamuni kaloni kamuni satiko. Namuni boseka le ruase le tolu. Eratiko radabutere namuni. You are in their midst. Thank you, Holy Spirit. We welcome you in this place. We know that you are really exist. We know that you are really present. We know that you are here with us. That we will move in this place of worship, in these dwelling places. Holy Spirit power. Turangam sa babini na tana namuni. Kamuni na kalonga moni labeti. Moni rokobi me pa dere tungana damni ene singale moni singale pa domo tanga turanga pa domo tanga turanga matai nulu tanga be kanda bono kanda duri kina singale moni koa matai nulu tanga da dambora mana kalo mata bu male ba belu taki mata male ba ngaselebo and the family. Let's come in an agreement. Let's pray over their life, the life of our leadership, the life of the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunai Sabosa the Bulono,
the life of Randiri Kaselebu, Pastor Rachel Bulono, and their children and their beautiful adorable grandchildren. Let's pray over their life. Sigalebuni Singadai, Bully Pastor Fia, Nabuli SP Handy Sunday, Randiri Talangase, Tiare Wangabagatanga, Talangase Taito Wangabagatanga, Brother Elijah, Sister Asinate, Damasula Banaturanga, Pulana Nabuli Rosina Matubale, Nortopula Namakumbundra, Tadambora Banaturanga, Donamate Ubale to Apagayo, Donamate Ubale, or to Atigabuna, hallelujah. Tebungan Leono, Lot 62 Malawai, Nico Samer Motiviti, Sarbati Murmura, Sakalebu, Satete, Satoso, Bosota and Bevina, Tusina, Cassette, the Bada Dani, Tusina, Bosotaki, hallelujah, Nardo Bayo, Kadarudira, Kiran, Sigalebuni Sigatai, Toramborana Turanga, Nardomula Matomale, Nakanratone, Menratone, Norato, na property, Nalamborana Turanga. Nanambula na tamatanganga ni kalau. Nakana polo tagito na bosin ni kalau. Dadambora ba na turanga na kabini sinday. Bunga na lang din minawagan, nawawali. E mamosin niya ngo, bosuta tu na tuanra ni singa. Na tao ni uda, wawali. Turitume, puno ta na bosin ni kalau. Dadambora ba na turanga. Ene singa lebu ni singa ni tay. Pula ni pelo taki. Ene long ni ministry. Dadambora ba na turanga ni singa lebu ni singa ni tay. Father, we pray over their life. Father, hallelujah. Napuno taborto tigo kan turang sigale buni koa. Namuni pe maroroi, namuni pe tangabaki. Namuni pe karoni, namuni pe lutagi, namuni pe tumerikin ortombula. Sigale buni sigane ndai. Tamago samasu, tamago yaloni dusi, yaloni bossa. Ali bagle leon, ali be bagda dani. Turanga kana bogle sakareya. E toto batangari tumangu ni dotrato na loni matamuni. Eu masugi be kauni sigale buni koa. And Father God, you will continue to bless their life. Bless the family. Tsunami of blessing in their life. Father, we honor their life through you, Jesus. We are blessed with our leadership. A mighty man of God, a soul sniper, a sub-shooter, a golden voice that's telling the word of God in this last day in the nation of Fiji, wherever he stands to preach the word of God. Na bole buturang sama sudah lumu na serau na bole menungusam matata nungusam lau nungusam nyanda nungusam bukawanga revelation message of the hour uncompromised sword of God na bole buturanga ene singa lebu ni singa dentai karwani ulutanga bekenda wada mudam batanga turanga singa lebu ni koa hallelujah nama sulagana songo songo lotu NCF BTK pura pura dalam boraban turanga singa lebu ni koa Duringana NCF bitilikoa me bengarabene kenabuna utaki na bosene kalau. Dadambora bana turanga singale brikoa. Kena tutaki tuna vision na mission statement na kobelus songo songo lotre singale buni singate nai. Kena me bana dakue bituna singa. Kena lago durimina lolo ono kina ono. Kenda kilani to sutungana ministry enambulanga ni masu kena lolo. Ibelu taki tuna lo tamuni kalau ni singale buni singate nai. Kanada dawalu, Dorangerawa Kaukawa, Lakme Kondelo Tamu, Dorangina Jerusalem, Judea, Samaria, Altamaniala Keburabur, and Single Namani Soul, Muslim Center, Preaching Point, Cell Group. Lingani Bengarabi, Taltangas, Normatabale, Talatan Narantini, Casillo now, youth in a Sunday school, Namasula Havana Turanga, and a single Single Tadamborabana Kalo, every upcoming events. Dia matandra sigale buni sigale ai halan da dambora bana turanga sigale buni koa halan kere bana lo tamna belu taki buli tole rarawan buli barongo nambula ni commitment nanda loyalty to the highest authority nanda person ni lomana na daga ni kalo buli torbang bimbina kani kalo kali kani kalo ene sigale buni ko damasula bana turanga songo songo lotu BTK pura pura Vanuatu, Tonga, may Australia, may New Zealand. Hello, Sora Live, my Facebook, my Germany, my UK, my Canada, my Hawaii, my American, the Masula Vanaturanga, and a single level is second in time. Kanangarabine Tami, Dadani Turanga, a baker living Nakalo Kin on the Bola, and a single level is second in time. Oh, Binabo Lev Turanga.
Masyum na haleluya matang singa binakadindalo. Pero mangalulutang, tulong mangalulutang abikanda. Masulaman na nga na belutang ng damunan ay kabri singa binakadindai. Andang pula president, andang pula na matubale, pula prime minister, andang pula na matubale na matang singa binakadikuha. Every minister in every ministry, pray for their life. Every common official, opposition leaders, opposition members, and their family, pray for their life. This wonderful hallelujah. Kako na mula daw na mga masu, masulakan na beim. Bindi hallelujah, ni beli utaki hallelujah. Pagkabanuan matang singa. Sana tini kabanuan tabanua. Masulakan mo na turangan na matang singa binakadindai. Masulakan mo na turangan na mula turangan ni koro, turangan ni matanggali, turangan ni tawa-tawa, turangan ni abusa. Baka binakatakan na turangan na matang singa binakadindai. So na beli utaki lamana na kalaw, karabak kalaw hindi na turanga. Na beli utaki na tabanua. Matang singa binakadindai. Hallelujah. Masulakan na materarabakan na kalaw. Na beli utaki na tabanua na matang singa binakadindai. So na Joseph, so na Daniela. Hallelujah. So na Samuela. Na beli utaki na tabanua matang so na mata. So na tamata hallelujah. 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 Bostini na tamer, beli utaki na tabanua. Ela matang singa binakadindai. Don't forget. Hallelujah. Every denomination. Hallelujah. Every Christian family. Hallelujah. In our nation today. Pray for each and every church superintendent. Every senior pastor, every pastor. Ano mula na iba katawang hindi kunesi. Hallelujah. Hindi nilibis sa masangalot. Masulong ko na turanga. Bita menangkat ng tiling ni turanga. Masu na tamatang karawa kala hindi na turanga. Ito ba kasi Risto? Merang mulong tamuno. Sar ba kasangarato mata na matunutulong ka na kalaw ka na Londonu. Sar ba kasangara na kalaw makarang sili ba ka na kaula. Hallelujah. Merah. Hallelujah. Merah. Pelutay hallelujah. Hallelujah. Hindi sa masangalot ni Kristo. Itingin mo Kristo. Ela matani singa binakadindai. Turanga binakabole ba nung kalaw. Bilitan ni mo no sama sula kami kamani. Buku na kila kana lama to mi kamani. Turangan ko kala binalo ni marin ni bita kamaki. Binabole mo ko kala sama ka to mata. Sara ko man rendre. Yo binako ko sama sumini ba kamlay. Lambang na ramatu bale. Turangan linga mo ni sando ni na sando bita kamaki. Sando bilutan ni ko kala kata mo ni mula ba kaya andua. Yo binako ko turanga. Bilutan ba kamati ni tunu ko kala. Lambang na tutu ka kila ko kala turanga. Libo ko kala. Asama sinada na mo ni lewa turanga. Lama mo ni mo na makasati mo malangi. Waktu ni ngono binako ko turanga. Turanga bibu nuno ko kala turanga. Sana tini kamani mo turanga usama sunu ko kala. Sa tamata la rabi kamu la beti kamu langi ti kamu ni. Wadari kamu do wala binaka tai kamu ko kala. Era tegin do mo ni ko kala turanga. Bilu tegin mo no na waktu ni ngono binango. Tu singa kata ni mata muni da. Ali bagala tela baga ta taru da ni te borro. Wi bola na be imbala beleti. Turanga da be kota mena kaskini manua. Usaba baga tayanga ta ko tabura kala baga tigi tani bagala tani. Ada itis na matani singa binakindai. Dunduni be la ni solo turanga yang ngomuni turanga ko kala. Usama sa muli be la manan do bata. Alo turanga ko kala turanga grabe kamu ni bakal bagandina. Ali baga sangara kamu ni ko kala. Lamani kamu ni turanga. Lamai kamu mamaloy kamu ni ko ko ni na makadanga. Ela matani singa binakindai. Tu sangat na biala tani ala mai bulu. Ala kadanga ko tani turanga ko lambuli grabe kamu ni. O baga tayanga ta ko ruwa. Ala itis baga tigi tani bangala tani. Ela matani singa binakindai. Turanga binakabole ni kamu na belu taki. Turanga binabole kamu ni baga todo tani banua. Matani singa tale binakindai. Turanga bika ko ni bakadar ni mo na muni rokoy mo na kai. Wasa binakindai kini mikulo binaka. Ela matani singa tale binakindai. Baga dama tamang wale mo na turanga. Matani singa binakaniku. Masulakan na songo ni bona kalowe na singile binikuwa. Masulakan na Bible study. Masulakan na tulialo. Masulakan na kibalo malangi. Magaruta kalo malangi na singile binikuwa. Indalaw mai na namaki. Na mainduri tiko na singile binikuwa. While waiting for your lands, act of hope. Masulakan wana kalowe. Keremo na turangan andraki. His Holy Spirit, His anointing to flow, and also the revelation message from the mighty man of God. Masula ka wana kalau kau talimi na wele sara lago tunga mai no biala omai ni gonda menikua igu bakila ni totanan raki baru tagalo malangi bikanda sinele menikua. Hallelujah. We thank you Jesus. Coba na ni mami kalau kama mi baga mi na sinele menikua. Baga mi na tagana no mani alodina. Baga mi na tagana mani tagana mana. Minabagale maturanga nandraki bagalo malangi. Minina bagaru tagana sinele menikua. Minabagale mana tukunialo. Minabagale mana serre. Minabagale mana nomuni bosa. Bible study. Na nomuni tamata. Ena mai bulongo de kima mitsuko na kalau. Ena sinele menikua. Masula na akofo. Masula na tambe. Magandua. Veranda mitsuko loma. Veranda mitsuko mai. Ena balela de ituma. Matalakina. Verata so na tabali. Barongo tsuko mai turanga. Ena be stoa. Au sama suna nu kalau. Kima misaba kima tawata. Ena kakana bagalo. Minabagaro tagana sinele menikua. Daburaki, nabi Allah Taala. Daburaki ni Allah bela.
namura kina le muto to sangati na li to baka mauta elo sanga ni bakalo mamsa tamuraka ena de chisu na bagale munalo ni barongo na bagale munalo dingo ena singa le bunikua la bete ro komi akina na da muni chisu na ni mami turanga saya do meni mami baka bula emeni basu somada wana turanga na singa le bunikua la mana na linga matau kina baka talabando na lo tambo rotolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Basu takana lo tambo ni kalau na singa le bunikua. Hallelujah. Mera tsukono da bilu taki kina baka tsukono tombula matabu bale basu somana wana turanga. Kina bagi tsukona no menimbula talangase rendin talangase kena no menimbula ni sanga ni lewa ni songolotu ni sandu nana makichuma na program ngo ausa kina bagi no menimbula ena de chisu wasu so manda bana turanga suri tetona mata sere do bikenda ni taltani sere bagi binaka ni la tsukona sere mo to so wa boki eru le tolu usila wata mai lulu manda ko ya kina bagi ko ya ena de chisu ena singa le buniko. Mana turanga terus metalo mendame na singa lebu ni kua kenda basar chuko matentu ni algo bikenda na muli talanga se emosi seru dabu tumena koro na madu mai koro mai biti bagawati chuko berendin talanga se bondo seru lima chuko ni soli talanga se daga chuko na food process fiti limited robinga rabi chuko na bondua waso so mana turanga kenda baga chuko na mbula na singa lebu ni kua. Praise the Lord. Tomando wabina tana turanga na matakabina ni kuwa ni warutakan to nanraki mo mainduri kine ako fu pena matani ko mo mitukun mo wasia na binaka kine tali ni bule ni barabi buan nango ni turango chisu wabina tatalanga non rombula na bilutaki bulinga silebu mbul ni entirai na bugni non robi tumberi non robi sumi donam bulam bedi donam bulam bilingi donam bulam do mbiliraki rawani mo induri tikona kabini matakabina ni kuwa kalibuna wabina katanan rombula na singilibuna ni kuwa wabina tatalanga na mbula ni matabu bale ususu maikina rono ngu tumbu jeni samai kadibi liuna turanga na tamangu game kadibi tinga na marama na tinangwa na ruanga na bula sauti yo wabina takana bitumberi na bisusu ro zakabamai rokini bi omumi jurital tunga na matani ko wabina tatana mbula ni renjini so nanga unando walo koko tekiau walo nga tekiau nangono mai mulmul mukina so nangono sabi mai tao gendo bako kote ke wabina tatalanga no nombula wabina tatalanga no tombula ni silsuli jene ni rtoba watal tunga ena loma pawachi roba wachi gona lo paital tunga paital tala non ro ndui bacen raw ena loma ni songlu tungo wabina tatalanga non rombula ni so nangono tondu bi ba longa tekino no ngumbula iyo unduri na matani ko wabina tana kalu no na benjing taki kino no ngumbula ena ngauno ba yukina mau zabuka lawa mai mau lakona loma ni lalango au sangatali ni basuka mau kolta kana tawelu ni lakoloko balte ni ureza ni saraba na kaliu bata kabana kalu
Nangono ba iyo kina na rundul kerua me kito me lako na lo mila longo ya wa ba lumai pertongge muri mai na nongo mata bobali. Yung gay babi natang naturangan nangono ba iyo kina. Yung gay babi natang na nono lo manona lenjina ni pertongge muri mai nongo mata bobali. Meran kito me ndo ba chuka na lo mani lako longo. Kali ba ta ka bobuli mo kwa. Tigo bu mene lako lako. Kila ni sangani roro. Era ndusi na kangur bilingan na nongo bula mata bobali. Ya usangan ya loi sekala lain ngone tumberi tunga merto kito lako chuga na lo mani lako lako. Ai na kabi na kuwa. Ya to ngona me sama i todo kina na bula todo na lako lako. Sa ngi serebi chuga na kai ta kamana kalu. E na lo mani lako lako kito lako buli mekina. O ba binatang na turanga na singili wina ni kuwa ni rotunga na wasa sin kutu nyalo. Kena mata itu na nomu yalo kalungo na kalu yalon dina. Yalon dina tu na kalungo e so na itabi lalai ko takabutu sangani lurai. Kau buat binatang na turang. Ena embagi sauti na bulo sibitiamba. Au kila ni ndo na lianga yado kina ni to ulomani mata bubali. Au buat binatang na turang. O titingo na ngare bitabi kila ni kito ndo zakalobo tigo na bi singalu tulibu yana singalu tulibu. O titingo na zakalobo sa mbuta me sa kau mai ngoni sala. Au sa tumbi mai na isu. O bombote ni kemuni sali subuti mai na buno kito tukena. Tak sobo mai tulu na regini wai geja zo mengon sal o prede kena na linga lolo mani kalongo na tako sa nambong ya nangono sa mai nduri kini ngoni sala sa torutu na isu na kakana me bakabi me kawi I lodala nungu zorubo we kebeta tumai na lubi nungu ngone lewa sengge mbaki rua au mai nduri tu ngoni sala ngai release ni nowabu ndele nowabu au na numande so era Vokandu no tiko netre gini wai. Ngoe sara fasanga tiko mere labeta mai na nungu zorubo. Ni sato bi mate tiko. Ena lomo ni wai. Nangone lila ya kebeta mai na ngone mbaki rongo. Lutu talangai wai, rolutu bati wai. Au nduri tu ida ke ubarre tiko mai. Sanga sare no tu nungu pakasama ni nungu zorubo ya. Kanga unge rongo ta ni ndua na marama nge ngoleni. Role ruanga ro sanga tiko mere witi rei ko mai taki. Kanganga wiri dan gay tungan itu nama rama. Nini itu indona terbu yang tahu cikgu bayi. Au mbite tu ni na isu kakani ngun salah. Au di sumai. Nangon nonta ulah kemakin sa lebih cimina terbu ngos anta betu indele ni wabu. Sa sing dona ka eta ya lebih korau tu. Haleluya. Au lah ko ngamai tu arana uluna. Au masuk ka ngaturangan ninge bono numa na ka eta ka bana terbungo. Na kali lebu na kala eta ka betu na terbungo na tata kan lumo muni. Baleta na ka bini singa ko saranga baru tak tu na lob. Au ngai suka menata ka sabaro jitu nalo. Haleluya. O tinggo de usa ngor sa mo sutiki no sangge baka sama ta kan yoko ya kebeti ko menangoni. Nanga no urei bukikina. O ngai rei bangon nangoni dia kebeti tu nangoni ngo. Haleluya. Ye sa susu ketal tu ngano ni sulu. Haleluya. Ngoni dia ngo ngai kebeta men yoko sa diri sombuti ko na ndikin weya. O ngai babi binatang na turanga. Ni kalungo rei tu na kali lebu na kala yuko sakab. Haleluya. Sa oti ya kito sa mani ke kau na kakana kito la ko bale kito li sel group saka tiko na sel group ndambe tiko ngo zorbongo bubu tiko ngau na ge woti kinan nito sel group dona container sa to kay matana ni bubango e kasibi ra gelure na container sa si pi mama sartu nganan ra kasibi tiko haleluya kito ndambe kito masu sa jiji bagi sa rebalimbula nangau na don kine balimbula sa tuguni yoko menale zuru na ICU bate sona ka menale da kabi kwa kenda kila babinaka ICU ko zuru kina kalunga tan menale sumbula mai haleluya nanga una kito untambe kine rangan sale inta butu kine ram yawa melala ndoni inta muta bo mengole nikina anggo riani sa zombo zombo tu biko na misini haleluya nanga no bate sa tamakan no telebo no renjini me tarai giribi renjini ga seliobu haleluya nangone tambakan ikin no kana taliboni rejan ni tambake renjin ga selebu ni sandren retumai non andren renga ya sabambu to renjini ni mani singgiri non sandren retunga mo renjin ga selebu sabambu to serra ko na ni kalungo na kita kos haleluya ndaboti ko ya satu no ko biau talanga sekenda to me kenderulolo haleluya ro na singa non ndaboti kya katolisi nga satu ni sa wasuke ditu na ICU dona rumu sale pangalan ndabotal tikin no ko Ang kay babi natang naturangan ni takoso na singa kito
na singa ya na kabi na mata kabi na nikua bata na kalongo e reda tu na kalilebu na kalalai kita undina tu ena kenangara bitu ni tabi na lomani lako e beka jibikina na kalu ena kabi bina nikua kena karuanga na nomu elundina tunga na titei nomu bombo te na kalongo ena kabi bina nikua haleluya akula ni ruanga na bula sawati meka jibikina na maramana chinango haleluya maramana chinango ko endu ando tali kato tunga haleluya na bugni vingarabi loi atabu balbanga silebu na bulo machi simberi ni indabo kino ko me te indabo ngano menge ko ni kine bne ko na kato me na isu me Italia sa tu no mo ko biau ni sa molmolum au sange kila sa molmolum dina sarangana maramana chinango au babi na tana turang ko talanga ndo undina tatunga haleluya do sile tu no na kachini nangona ke teru kino no ilabo do sile tu no na kachini haleluya yang ngai babi na tana turanga nangona maya zikina no songo haleluya au babi na tana turanga ni takoso haleluya na bugni kenangara bina ongonga haleluya tongiri mai na tajingo mai na koro haleluya arto sambera tanawanga me toso no bembulu me maza tale kandua mengi zaki na no bembulu au sa ngira ni bertou kita sabi bosaki nga babi tamani au sa tukune bertou singa barombu wainga maza tunga matinga na bukilulu barombu lotulebu barombu ngati obu no bengarabi barwai me bakaturinang haleluya au ngira ni bertou to sa sanga ni tingo mana kau batu lewataka balete ni sa mbite ndo na batu lewa na songongo na singi ndo na nguni ngona na takakina na singi takakina na nguni ngona haleluya yang ngai babi na tang na turanga balete ni I buna we a bunu tati ko balebo ngasilebu nakalungwa na bakro tekena nga oira ra bakro tiko na bedi renga oira sa bedi kwa ene kabibinan ko um kabibina tana turanga na batulewa u zakawa na singa ya haleluya arto sangani la mai sarto ngirmai arto tukuna na imbe na kakana satungo atukuna kangor mendo sa kotora mai ngoni sembulu tukina na tinanda tu haleluya sa singa ngame ko mengo kito sana ngarabanga tatkuna mai ko terviau yuki sarani ngaraba bango iyo kito sarani ngaraba yang ngai babi nata na turang songota nangon sala mena na koro ngai ndola batal ndongon sala la ko mendo ngu kito bitedi ni me ngau la ko mena borumbu ka kau to mena kakana baru tege mena kakana haleluya me ngara bikina na songa haleluya ire kezena la ko yani haleluya ngau nga ochikina na songo kau rekota li sala men rangona rangali ngune ngona ngana bonora la ko tiku mekina ngai babi nata na turang na botu lewa au arakabana ena buguni wongonga nakalo ngi toko songe badoka ena ni to wongong sang talindo na kae kito rejana singa kito renga zanga matani kito bombo te tina kalongo haleluya nakai batambu itu na lomani songolo tungo kito zaka bakine ndoni ding ding konge badoka kina kalu kina songongo ni wochine songo haleluya era kana era mai kau tatale na kakana bole butunga na kakana ena nganu ni songo kongono babina takina turanga na kabina ni kuwa kendaru mendaru bombo tunga na kalu haleluya na kabina ni kuwa haleluya ikombeka ndua o watartarati kombeka so o spati tingkat ati kombeka na lalongo orani kana lalongo e kanjina ene kabibina ni ko o babina tanga turanga na kabina ko boli setalebi ko na dere lagi na ko bina to kai menona tinga ena kabibina ni ko to sarno ta baka sosole buana turanga na singale boni singande ndai ke baka ni songota ngusin leone na kalobeta niala ke baka ribamblai mesage apteniko menalo mbuka wanga ke basar ni tubando na mata ni singa bet sosua ke basar ni tawasa na wasan dam be mosese na wakangi ko barong na kawe na singale buni sin ko na kalori ni takabatan la kanu mbula na singale buni ko kabe kana le bola tambu na karni be ngono tin ko na diwa ni saber rek na mata itsobe bura bura totoko me tota girnga ndon normal rwa na singale buni ko basa sota na turanga na singale buni singa ni ndai kita basar ni karoni tunalo be kana na singale buni ko bulandini tal talangase wati mate wai zabutu mena korbo toa bawa na sano te lebu bawa te betal talangase usa matewai e bato ne sol e blastagero kina turanga oranjini tal talangase taga baka full time na lomani ministry rovenga rabitu ko boy tal talangase na wasos ko bau bewa kani na mita bata ni linganda ni kinda bato na bola ana singa lebu ni singa ko emeni priu wastin kanto at kenawa na kabang kana bas niklo kapka sangar bakang bauta denda sare mende benakati aku etrobo na klo ndon bakang bauta ni sambolo ko koya so mirtal nga sando bak sangre koya
Ora koba la betana klo na single bina kan kua nembo tao tu no lo na batani klo kina no kumbula na single bina kan dem tu kina na kimni malio na tadingur to kan ko bakayalo me tu kino tak ngana tale ta to kan bula ba karab tak pano ntorang chisu na single bina kan kua otor talang ni bina kan ko mo na baka bina tak na rombol na bilitaki gaslebo kina bana global director na robi ba kan taw ni kino kumbula na single bina kan kua meno mai tukunela tak na kalib sa takabati ko na kalo. Praise the Lord. Kita katolonga nunggu bakar bina kabana tal-talang gase meni bale na single bina kanikua na beto ko ni kina nunggu bula. Praise the Lord. Ngonta no turanga binaka, turanga do dakadaka, hallelujah. Turanga do mama kutu talanga meni bola ta kina nunggu bula, ba buli tal tenga meni tam dong karab me bale, ko talang gobendua, do buke tiko me bale na single bina kanikua. Men ola batana klo na single bina kanenda meni di boti ko tini kalima ni miniti metini na mata kanikua saat may bani tukutuk mo may tukunyalo na single bina kanenda. Aw sangan nyalo lelai. Praise the Lord. Sawa tinangon ni basi men buno tiko may kina men aw sin reda na kanayawa aw reda na kalongo bat ko na kalongo ko na ngauna na single bina kanikua. Sa ta kamdang nong itabi men o sisilo ba kesulo baro tekyaw ola ko may ngoni sala. Amen. Men no sala kamay ba na main road men lima nga nakalawa nakalawa baro taka nong transport. Men lalo tumenda na motaka may o sini tarok mandanga ko may kele sangu tro ko already drop taki kono sorry. Praise the Lord. Abon sara na lako tiko may na mata single na mata ba kanikua. Sa ada na bima may ngi ada na sela sa tro ko ay mo le sarti ko isuba. Kemuni o tro talang mo le tiko isuba. Amen. May matinodo isuba men ko le drop tikawi i samambula o samalanga ono sa bulka wala sende me samambula ena bunongo nakalo ko saribina kana single bina kanikua where there is a will God always provide a way and a single bina kanikua amen o sinde daraka erkana tamata silvan ko sariyawa amen patanto tikona onga dakatik mena koro amen to bisu mana na ngori o di man mula takam tana ngani chisu ang galestel ma na game to mana na onga dakatik mena koro and a single bina kanik batakila sa talenta na binaka e kune na single bina kono binaka e tikutonda nga ban wantara nga chisu ko be baro taki ko be satabi ko be bakambalay ko be sirik tala kino kumbula buli matu bale and a single bina kanikwa. Amen. Abi atu kunal tangana bi bakong bala nikelo di tombol baka matu bale na single bina kan dindai. Praise the Lord. Naman ni mother tol sawat mother ba sawati drumati ni tol man matu bal na tubmati. Amen. Tamati kana na bungoy kiraw gym. Amen. Ba tol na mother no tubmati tiko. Amen. Sala ko sa sinrani tombale. Praise the Lord. Mosto da kumana ngona na bana manuluna ko so managati katene benira. So ngona sa embeni na single bina kan ikwa. Esangani kita baka dengoda na masutu tiko na kalongo but kita baka bota na kalongo ko kalongo rong masu sini do na kande ndrebi ko na single na kanikwa amen sa ta to ko na kana sa temana luna mosndelingana mosnangana to doko na nganga baba na serra sinam dang ditumbali ikito ro ko na kilo sile na ko ikito sa mostiko kabanga na tal ngasbe bale turya na wala na lumo me banantang nitong kasilebu enan ronromay enan ronromuria nonambula na todorwan tapos tigala single na kanikwa kito nge baka nakataka ni kandi na todoko na lako ngabataba na kalo kadi bitig nang kasilebu ena baka toto ngonongo ena single na kanikwa kito sinber kan tamata koti ko baka mboy balimbula men kito ndamba nga kito mastiko singambongi kito mastiko hallelujah. Sala ka no sa tiberto ni tumatubale tini karoto do ka ng bongi na beting karoto do ka na nakaloka na beng to do ka tundambe tamasuta nakalongo men nakalongo ngi baka do ka na single ban ko darangona sa bakala ko men na baka titinga amen oti tikon dani singoti ka na bongi na oti tikon na ndo nakaloka na matakalila inta matakadada sala ka man ni rongon tuno ko ma o jim sabi ala ko balimbula ko sa to sa sinde na babala sa musto do ka na ngona asa kadip talangasi damandangan ng tumas me lito kamandangan na kandon doon meliu na single bina kanikwa amen kita masuta na kalongo but kita bakabote ni kana na basa sindo na kandren rebo na kalo hal buna kanta yado kina na kalo sangen to baka na single bina kita masuati sa gila ko man mo to kita bi ko me balimbula me wan bakasi kita lak me wan bakasi sangat to na buniway sa gitingor tanas so nga man pendol so nga man wares amen lorenga na present single bina kuwa kato doko kita listel me bale nangona sama embuto kina na darbongo en ndeli soso amen troko de ka ko nembeniao asarin la korao
Amen. Sini taka ni buno o ka sini tana buni wai. Na kalongo baka ena delangan ni baka mboti kwa ena single na kani kwa. Kito salak talmai amen sagit. Takabra kata amen au tabaki ko kira single ni kwa o sarabo tiko ngana linga ni kalongo. Sanga baka tuni lak lingana mi baka mblai ena single na kani kwa. Nangana sambula mai kina darbongo dabo na lebna ni rodarbo ni namakumbu kira. Praise the Lord. O tinga andap tala Paula baka kini ronga nela. Amen. Tuturanga pinaka pale na bindendrengo ken bilune bunongo amen kenta kana kola mikro tosa baka bola tinga bikwa ana single pinaka nikwa keto samenda baka matu pale keto balot baka matu pale keto baka na talangase ni tomatu pale single nikwa ngai besmo ko ana same bisubul katul tikene rosanga bo rosubul kabalu katibanga na bosti kilo ya ko ya enga bia motor baka bola katika wana kilo ni single pinaka nikwa sai kabanga na talangase ke baka kero samanya le kirau o kemdo na ngone kemdo la mantungo do toso tinga baka bola ka wana kilo ena single pinaka nikwa ala bit kana kilo ke baka enda na tin na tamba ko na single nikwa ke baka enda kam da bonga tkana ndalen matubu bale da bonga tira mer toro baka bola katika wana kilo bule baka mbota na kilo bule toso baka bola ka wana kilo ena single pinaka nikwa asa baka ndinde taka ena single pinaka na ngone dalanga kina na kilo tu bakarau men nganda tabu tu tawa kina na kalongo sage bartiki ko ne ko kaloti ko nga ko kalo sti taka taka manati ko nga ena single bina ka dintai ko kina me durti kana single bina ko me tusina kana be ka bina ka bina kalo be ba kumbele be ka bina kalo ki to matu pal ola be ter ko tika na thana single bina ko bol skatal ko le ter to ka menanti nga ena single bina ka dintai Kawangono bosini klono iperuti ni kondono ke bakasasiang na bakang bauta nen resar man bibina katikena kalu kostora wana kalu bakang bauta ni sambulo ko ya somire kita ngara bakang bauti ko ya ena singa ni singa tale bina kandai bugu ko ta kasamu ko kabi ko ya ka ko ni lole ne kabuni singa bina kandai linga ni kolongo na dobi ko ne kabuni singa bina kandai kawangono bosini klo ai sia lima sabulu kadiwa ale tikine ro sini la kala linga ni turanga ni bakang boloi ko sini ndalingam dindin ndalinga le merongo no masu e kabuni singa tale bina kandai ko so bole una turanga e kabuni singa bina kandai ale kinda bakasar cuni katolu ni tuguni alo ne kabini ene singa bina ni ko anambolo ni tala ngase mana siki kau dabu tu sara cungo mana korna malata tabuki mai kantabu baka wat cungo berendini tala ngase elina ki kau ono cungo lu bian rawro to toka daga cungo ba ngase ni buli benga rabi cungo na bau zona tapi tapatan linda kanta ni kenda ba cungo buli tala ngase e awina kong aisane kana wat selim sang bulu kedion tingina indua reda sa sanganila kala kana lingi chop mendon mi ne bibakam bulai Sembimbinan dalengan mendorong otan nonton mas, nonton bala tanga tau si kian tekina, misalkan ini dorong oti kian tanah kelu. Autor nangon binakang goto mando babi binak takana lo tambu ni kelu nanon nabi intingin taki. O banjinan jinatakan ni tosu ni alo tambu na tosu si kinango. Emen niko apla takan dona nunggu libi. Misalkan ni tunan nunggu banana ni rosta taki memitu kunya alo nikua. Yo babi binak takau banjin jinataki kinango na tosu ni alo tambu. Praise the Lord. Rabada wero nabi lutaki merukila ni libi nikua. Ya na taka ni alo tambo banjina jina taka na there I'm so blessed ni utsigo ndono na lo ministry ndono o mure tsigo ndono tamatanganga ni kalondono ya na single bobina ka ni kuwa o babi bina ka taka tsigo na single bobina ka ni kuwa na bulan ni kasile na bulan ni antirai non rusula na non ro platform o menduri ki na mo membolangan do na tedingu do na nganengu yo tawo butu tumba ka seigo tawo na kalo sembara tungan ni sembo bisa na single bobina ka ni kuwa Autor talangan ngono binakang go baru binak tangan bulan awat singu dan nonam bulan ni bitokoni kena nonam bulan ni we mosulaki kena nunggu bula jinesar ni lebu ngono lagu duru menen rendre na tabutu ni mata bu balo baru binak tangan indo na maramanga itu metoko nunggu bula me baki ngono kena rirai ena sing lebu binak ni kuah praise the Lord o baru binak tangan bale bu na ngono join tangan kena na song lutu binakang go usah tu main do na song lutu o baru binak tangan kalo susumay kina for about 32 years. Yo baru binakatakan ni tataw may mo ngolemay o may bakilando na bisaw na tumbo bakayalo o bakila talangan ni bisaw na nung kumbula. Amen na teaching robi bakabulidi kina ng velutaki ni sulan alo tambo ni kalubiraw na revelation da may babulidi kina ibisaw taka nung bakasama ibisaw taka talangan nung kumbula may ura ni to believe in myself and to believe there is a God. And sing do na kain rendre ba na kalungo. Ena sing lebu bina kaniko. Pan bina katakat sigo ni nangono sato sa may kiniloma kito lebu na kalilebu santo tugun yalo takaba lebu na 2013 kiro sa tebu tabu kalau may kiro dingin kami kiro sa ngoleman na New Methodist. Early in 2014 January sa blessed kiro na kalundo na siginingele. Praise the Lord. Yan nakaroon ni takaba na kalun nangoni ko bayo kina mo bambauta. Amen. Ni toso ni alo tabo na toso enda toso kinango.
ena single bibina kani ko mini bika lelebu biba to bole lelebu sotaba ula ko duru mai tuliraki sibiraki nongumbula mura ni tamata koko ni ngarabi kalu ena single bibina ko ndu tukuni alu takaba lebu kabor na matabu bale emeni susu lingendua na susu sungo na bioka ni mbula na nongumbula me ukako ni ureda na ndrendre mo ureda tsunga na kalongo ko baka tikabuna somo talanga na nongu bakambota ena single bibina kani ko singa moniti ngole tsugo na regional training sa woti na regional training ngole ni ndona turanga kere tsuko mele masulai ko ngasilebu sabaro toso na motoka sa kambia na turanga ngo mele lulu ngasilebu me kere talanga me masulaki nangona sa masulaki otikina sa otombale sarai no tsuti ndona tsina ndola tsugo na ngutanga otombale ngani lulu bana ngasilebu sulesar lingana. Praise the Lord. Yo babi binakataka tsugo sanga ni tunu go bana nanu kito sabon do mena tuni ke be tal-tal ndona tal-talang kasi sa tawir mena tuni ke be eskomotos misala ko ni bayan HQ sa tangir nungu teleboni tal-talang kasi ke menit tsugo be kito ngole sar tsugo ningo na HQ mo tsami kito ngole sar inusuri sa tugu ni mebe na nungu bos ni wadakadaka tal-talang kasi ngole sar mai bale meto kota ni ke ndoni aya. Praise the Lord. Sa bidi de ke nungu bakasama ya ta manongo. Praise the Lord. Sa ya doyani sa rusuro mai ndona rejin tal-talang kasi kake no brother Joshua saruko tetu mena sopi sanga bandu ni utanra mebiso tabi na kalau nambogi ni singa moniti amen kilanga na kalau na kala kudurmitu ena lo meni mata bale obi membole tsugundo na ndambula ndalotu tsuguni kwa sandende mbaka na ndalotu sombe kana ngone ndu bale le takatu na ngarabi kalau sombe kana ngone kundore to mu situation oni sotabi na ndrendre me bale for the consecutive days vida na sing sauti lako tu nangunti wuto mena matakali la single ya kabi for 9 meals o sanga bandu ni biala ko molenjina o mbaletra daba na nungong garo na tungan integrity ni songloto binakatalanga o single binakabakando ni bedu ba nungu situation nukila chugo somehow some way God will hallelujah will provide o ba binakataka chunita kos na singa monichi na linglolo mani kalu amen na shopping hallelujah yado ba nandalo na toa o ba binakataki ni kalungo ready to men on the situation ndandambi tukine igombe ka baro ko single binakani kwa iko satabu tu satawo nakalu sonang ono tu baka tobole kenda kabango tsemes andua rua kinaba consider it pure joy my brothers whenever you face trials of many kinds because you know that the testing of your faith develops perseverance must finish its work so that you may be mature complete and lacking nothing dombe ka yunda bitsu ni single binakani kwa iko satabu tumbek na ndrendre bay labo satabu tumbek na ndrendre lalo tumbek na kobate lalo tumbek na tanga obe kabigo hold on my friend. Hold on my sister, hold on my brother. Nakalongo sembera tungan ni sembo bisau. Ena single bibi nakani ko. Basuka ba nakalon langi-langi. Na dedere narokobi nanto kai me nonot singa. Ena single bibi nakani ko. Dosar nanda baka susuli wana turangan ni single bibi ni singa dendai. Kana pogo kitolu tini kabitu tini kawalu ke baka sasing ni seragi na lolo. Ke baka saili na buno libe. Ke baka sasing ni tumura kaka na bewere. Ke baka saili na pulma kau na kena lo menimbai. Kana kasapuki. Au na regi tagi soba tunga kana maro tagatunu kalau. Ena kabris na beka ni gondami ni kuwa. Ke baka sasang na kaka na ndele ni tebeli. Ke baka sasang na ilabo na lo menimbange. Ke baka sasang matani bala ortona belif. Ni tigo tisu e secho ngori. Ena kabris na kana madi ora tolo soblo tolu. Yendo baka sangrato mandra mati ni tuni kalau kana nalo ndonu. Ena sol mekani kuribeke mundur kaka ni ngongo. Ena kabris ko baso sota sarna turanga. Bug sarbe kato sam ke kabwa. Me liuti ko na kani kalau. Ena kabris nganda torotalong ngo. Kinda baka na bulana tamatanggang kani kalau nang kasilebu ni songo lotu. Ni turabat ke kianda na kabani sangandai lebu na ososo lebu ni tubo tukina enori ninda me bote ke kianda na ndala na munre go akofob kenda baka bili binata na turanga menda baka buli na boss ni kalau ena kabani ko ndambi tabatan linganda nda kinda bato na mbula kinda basar mbula to masere dobe kenda tal serre surata na mbula dirbat ke yau saubana turanga marauta na turanga marauta ke ko ni baro rongo be kianda na Bible study ena kabani singani ko Pakai balu lewu nikolo salita kikeda turanga konsisu Nai balu nikolo Pakai balu nikolo Pakai balu lewu nikolo salita kikeda turanga konsisu Nai balu nikolo Makuadi kawaitaka Makuasarani kawaitaka Pai, baka binagawa ng hallelujah. Makuasarani kawaitaka Makuadi
kawaitaka Makuasara di kawaitaka Dona bosana tamata sena desinilinga Makuasara di kawaitaka Makua di kawaitaka Makuasara di kawaitaka Dona bosana tamata sena desinilinga Makuasara di kawaitaka Toso. Santoso, Erotoso, Ame ulu ni manua Erotoso, Haleluya. Mara utangana kalau. Santoso, Erotoso, Ame ulu ni manua Erotoso, Santoso, Erotoso, Ame ulu ni manua Erotoso, Kuwa ni kawaitaka. Haleluya. Makua di kawaitaka, makua sara di kawaitaka, Dona bosana tamata sena desinilinga, makua sara. Magandua tale. Makua di kawaitaka, makua sara di kawaitaka, Dona bosana tamata sena desinilinga, makua sara. Toso. Vai toso. Santoso, Erotoso, Ame ulu ni manua Erotoso, Magabutuki wasa kamalutu rabusa. Kene ochi. Toso. Vai toso. Santoso, Erotoso, Ame ulu ni manua Erotoso, Magabutuki wasa kamalutu rabusa. Bakambaka wale na rawata. Waka soso wana turanga buki biko toka samu. Kabi kwa toso. Haleluya. Rani toro somo no muinda mendame. Lulu lubi kwa ya samu mawia samu matau. Ena singa binagani kwa